Bayap song norgno puilano nakarsano amsik kedegmani poreo video upload khlaimani bagai o video ongkhasini 21 jona bwheinao humani part 2 video tangi nang viral khaijak bwsai mo malekha bwsa bwri khorok sang ani bwsa bwrei masa selamang ngisi abra man dabai tangkha boni pore hinkhe bokrogo rod bana tok tapane le dak ngoro bokrogo bano chhor daito kenar ka sakani se kelayu hi bosi saikna paina ang jodi se bwri 21 jona nama tong khangke masa khe jotane bwsango ano proman na phunung nai hapano bono thangoi borok hajak laimani chalaimani ang thangoi rekotin bu khainang maya puro bu khainai maya hapano ayangni hile thungbu mung bu sibu o video no jeng record khlaimani pura 1 ghonta ni saipeno gobang kok ongoi thangkha haini bagai ang norgno je point tongmani rokno short khlai sawi khnarisnai tamni hinkhe o 1 ghonta ni saipeno gobang kok video record khlaijak ni bisingo je part 1 ni kok rokno beti sawi gobang mano sajak ongoi thangkha buljagoi thangkha haini bagai ang norgno point to point khlai sawi khnarisnai o video ni story ke obaisi Praba Devi ni Bwsai Sushanta Jomatia Jakmani Yagolok Gebangma Beribe Hamjak Laigei Kok Salaigei Khogoi Kaijak Laimani Tei Khari Thanglaimani Obahai Kok Tuma Abono Teinai Tabok recently Obahaino Sushanta Jomatia Khoroksa Beri Mosumi Nuatia by Hamjak Laigei Haino Hai Tewaisa Kaijak Laimani Nukjak Pikha Abono Teino Bini Bihik Okra Praba Devi Jomatia Tabok je Kaijak Nai Beri Musumi Nuatia no Kok Kha Bihik through bo ani bwsai si jeng bo bai kaglaya kho nung kaijagoi tongkha hinkhe phirogoi thangdi osloi thangdi already no bini bihik bwsa tongo hnei video khlaigei kok kcharmani jorao Sushanta bo haino hai media nahoroi Kok Phirok Kha jeng bo bai already no kaglagi paijak rok hnei social media phai sagei tongphai mani abono teinai bini bihik haino hai tewaisa Kok Phirok mani kha o video part 2 video Pharibai abjong gajeng abono point to point khlai Kok Phirok mungrelainai point number 1 kha Praba Devi je bwsaino koksil samani je borok 2006 no Jakmani poreo tabok sik jora tei 21 jona ni saipeno gobang kok bwrei na kha hnei abono teinai Sushanta bo Kok Phirok Kha jodi si ang 21 jona bwrei na mani tongkhankhe aboni probredi hnei bwri 21 jona nama tong khangke masa khe jotane bwsango ano proman na phunung nai 21 jona bwrei nao himani kokhe abo haise Praba Devi Jomatia by Sushanta Jomatia Jakmani Yagulo je Sushanta Jomatia Bihik bwsa gonang tei alka bwrei be hamjak laimani alka bwrei no nahawi thoi chamani o bwrei se 21 jona kaka hnei Jakmani hinkhe sudu 3 jona bai simisi bo kaijago number 1 ongkha bini Bihik okra Praba Devi Jomatia number 2 ongkha bini asol betani bihik bini basi okra abubai bo tei kharlai kaijakha number 3 kha tabok mosumi tripura chini point number 2 kha Sushanta Jomatia bai bini bihik okra Praba Devi Jomatia tamni bagai makaglai khnei bo media bai singjak pro Sushanta Jomatia borok makaglai mani reason no sakha je bini bihik okra Praba Devi Jomatia bo Sushanta no betharnani rok nayo hnei yakngo darok bai tano bokrogo rod rok bai togoi betharnani rok nayo hnei hinkhe teibo bo sabo bo je bokrogo rod bai tokjakmani dak tabogo bini bokrogo dak tongkhopo hnei hinkhe baibsong abono teinai bini bihik okra Praba Devi Jomatia tam hni sakha abono norok khnawi nai di ruwa baibu tani naya sokat baibu tani naya da baibu tanya rod baibu togya bokul boni bokrok phate maningke bokrajak bai sai khnar jakmani bo baibu sai khnar jakmani ama bai lekha porai di ni humasi narkra saka ni kasai tongke ba school thang seleman narkra saka ni kasai thang school thang selene tan laidroke tongan bataba selen mane school thang liya geba narka saka kasai bang hangke ba muktre aro thang ke narka saka ni se kelayu hi bosi sai khnaro chini point number 3 kha Sushanta Jomatia bo bini video samani tongo bini Bihik okra eba Praba Devi Jomatia bai borok je bwsaman laimani khoroksa bwrei ingkha tabok o bwrei college of porewoi tongo hnei bwsai mo malekha bwsa bwri khorok sang ingkha abono teinai bini Bihik okra Praba Devi Jomatia sapika lokoni bwskangko bo hahi samani bwsa masa college porei tongo hi samani boterok dalar si bwsa 2019 se ang bwsa hajak roi hogu
busuk bunuk jak busuk ani busa berai okrano 2003 asayu college poreya hazak siroi hojak busuk buthai nukjak ani busa berai masa selamang nasi bo lukuni bus kanggo phai busa masa hi saitongo aborok no le angbo para gana ni ngai ang masaya joto para borok no saimano a borok ni busa masaya mak thamno kuno college poreya bri okra je tongmani bo college porei tongnai chamani abo kaija gini thangka abo kubui kokno abole jeng bu nugui tongo para gana ni eba para borok ngai nai bayap song aprono ang wana wi masangka bai bahai khlainai kumuiba nono se hamjaglia do nono se kagi phana rakha nang bai se walagi phen tongka busa mak tham tongma ba bahai ke busa masaro hnei social media o phai sawi tongphai manka busano saba hamjaglia rok hnei inke apro Praba Devi saka bo kuno busano hamjaglia ni bagi okogno samaniya bo kuno ano naisrewi okogno samaniya hnei problem ke abose o je tabok bo kaijakmani katal beri mosumi Tripura obonobo sekangni chimino dala sawi bandewi hamjagrowi kaijakmani bagi si botabok okogno phai social media o sawi matongo hnei abnang norno simple clay explain khayano jeng chelabai beri relationship o phaikhan ke puila wo kunu phanang nini bagi sia angbo bini bagi sia ngi thango hunke jeng aprogo machung laigo nini bumung tama nini family member koijon nung tam samung clay abairok jeng kebang machung laigo hunke a jora wono o Sushanta jomatia bo sak no kotor khlagi dap saka ang busa masa already no ang kekak ani busa college porei tongo ang Bangalore chakri khlai tongo gari suromo obahair ko bokbang mano kotor kok saka mosumi Tripura bandewi nanani bagai लड़की को पटाना है तो आपको झूठ बोलना पड़ता है और जब जल्दी पटाना है ना तो आपको भर के झूठ बोलना पड़ता है chini already no busa khorok tham tongo ang bini bihik tongo busa tongo 3 jona nung kate ui thangdi hnei Praba Devi videos na mani bisingo no mosumi Tripura bo o video no khana enke nung ba ano busa khorok sase hnei sable tomani bagai o nini bihik kacham bo busa khorok tham hnei sawai tong hai hnei bo hinjakma bagai no social media o phaige ani busa khoroksa college porei tong hnei masa phayo hnei bini bihik okra Praba Devi jingno sawai khna rakha au bihik okra busani gyan to mannai no bayap song aro jago wan sogui nasidi norok no sabojaya khoroksa chela busa khorok thamno se khoroksa hnei sanai borok brini bagai busano phano bo phalai chai mano kokhe abose engke norok no sasidi sabojaya chini point number 4 kha Sushanta sawo borok already no divorce ngi paijak hnei 2019 certificate bo bolo kaisa anu kaisa engke tabok bo kedegmani porewo biang ni koploi phainai bo katal bri nama jagao jingjal phnangi tongka hnei Sushanta Kok Phirok mani bini bihik okra Praba Devi jomatiano au borok already no divorce engjak phaidia obnang norno kisisa explain khayano Sushanta bai Praba Devi jomatia hamjak lagi kaijak laimani engka 2006 divorce englaimani son engka 2019 divorce englaimani reason tamo abonorno kisisa sawano Sushanta jomatiani already no bihik busa tongo bini basai ni bo already no Bwsai busa tongo 2019 ni son no Sushanta jomatia bini apon buta okrani bihik basai kotono tei khari thangkha ayang killa side digiwo Sushanta bai bini asol basai okra bobai hamjak lagi tei kharlai thang phrono bini bihik Praba Devi jomatia Bwsai no call khaigi norok biang bet mani bagi thanglai ka Phirok phaidi hnei call khai phrono bo sawo ano koi borok muni soromui namaya norok cash khlainai khaidi koi ano mungsa khlaimaya hnei bo bini bihik okra no samani tongo koi bu ano kes khaimaya gaba ang khaimagu hi bon basai bai tei kha thanglai phorok ke nang kes khaike ang kudo jefro naitogui romui tobo jakhan ke no borok singjaka nung sabo bai tongnai hnei engke afro Sushanta saka je bo tei khari langthangmani bini basai okra bo bai no tongsinai hnei engke a jorawo no borok divorce mani kaglai mani kudo mujonardi a jorawo Praba Devi jomatia bo kagya Sushanta se bini basai okra bai tongsinai bini bihik no kagei rosna hnei kagei ro mani 2019 sonno aboni 5 bosor poriwo 2024 haino hai Sushanta no bini bihik okra ni oro kifilei thangei sogoi phikha
tamni bagui kifilai thangai sogui pika abono bini Bihik Part-1 no already no kaham khlai explain khlai rijak norok Part-1 nungya kongke thangai Nai D. Hinkhe kok khe abose Praba Devi to Bwsai no hamjagui ni tongo Bwsai no nana hinui ni tongo Bwsai se bono kagui rogo Hinkhe 5 bochor pore o haino hai tewaisa bo no bini basik okra no kagui rewui Bihik okra ni orok kifilai phai pika hinkhe ba Bihik to Bwsai no hamjagui ni tongkhe au haino hai accept khlai pika matar bari o thangai nai sindur phuljalai pika 2024 ni siming borok kwnai kene tonglagui tongphi mani tabo khaino hai 2025 ongke Sushanta Bwsai bai haino hai kaijagui thangpika tabok bo claim khai tongo jeng already no kaklaijak divorce ungjak hnei certificate tongo hnei hinkhe nung kakjak singkhe tangui bini nogo kifilai thangphi nung 2019 se already kagui paijak hnei sawi tongo hinkhe tangui 2024 bini nogo thangui tongphi thangui tongkha thik ase nung businable jomatia hodani oro customary lo tongo hi code no swkagui rophano jomatia hodano no kphari ropila hangke bo kphajak ngha nung businable hinkhe tmani bagile divorce ungjak ni certificate tongo ro sai tongphi ba nini ko ro no khnai ba angba hoda kini dialogue ro no sumui toma sible beri ro no ba tma bo phangni khumbu bar haike de nuklang khole kana mo choke kanai na kha khibena mo choke khibi rakha humadisa dehoro kitchapa de lachi marok ba tak jaglia Sushanta rangpa thogya sar asuk mas kai tongha holang ke nang bo apro khe naijong jakla ha naijong jakla hangke ba burui bai thulai jak ke ma jakla hangke ba bo sar bai thapra ro jagui horo bising no bo aika dogma boya khe no baklai ma phaila baklai phai phoro khe no ani nawo si phailia bumani nawo si thang tong ha bumani nawo thang tong la ha ge abu ang busa bai akong bai ke thangui thang na hawi phaiei no ma ka ATM rang ti sanai phona buma nang oro tang saugra di do hi hongui ATM rang ti sanai hongoi si wai sa bai no nai tu kha ang nai tu kha 10 minute no aro Borma bari wa ang naituk laha. Naituk te na kujrang sok te na udipuni kujra sok tu tuik ang naituk laha. Naituk mani poreng ke no borong ke jero ke nang gari kai thang por ke sui khulok laha. Apro ke no a nervous ung thang ha cintang hui kama bai akong bai muktei bai ke busang no apro gari bai bus kanggo chukro jaha ani mairung tongwi si thango Sushanta toma mungsa ano khaya to kharai thangwi si mela gorok nilmahal burei bai gari kai thangwi si a borong photo bujago hake bujago ang thung nukjak photo ro akorong thung nukjak akenu thangna hai pai bise asuk hake khayu rang masi burung na ano phangya thangmani mas kaisa se ano rang pa thogo bo thung non dalar bo sala na ang bo video lukoni bos kango viral khai kha bo sama sahi samani bo sajang na bo call khai sar kha ma nang de college bro to ba bahage sai tong le bo sama sahi no bosa rok ani bosa mak thano bo phani tamung thung sijak boje supa khogmaya bosa ka thano moksumi teipra bai hajak lage hi sijak ani bosa ka thano bosa la kosono ang kol khai sakha babu nin baba le lukuni bos kango social media lo si bosa masa college porai tongo hi sahago hi ang bosala kosono kol khai sahokha ge bosala no kol khai hola sariyon kena ni amana video viral ke khai ro ha ano rang rogra di media na hamani posisho rang paila ha rang rohogra di rang khoksa sa kuru bosala no siro hoi chara ni bata bosalan no si buini oro si kharchu chu ke tongjago bofa khas ya bangoi moi khathang bag ja khai ingja jala ha bofa khasil ha ge hai ing ya khmu moksumi tuipura
आं ननो गोबां मानो सुशान्त दालार साखोना नों ताबक सासे बिहे साके नों बनो नुखुं खाय तंला हांके सास्ति कष्ट मा जानाय नों बेलायनो सास्ति कष्ट मोनाय याकतोबो थामा बाय होगुय मोतैसा सामा होनाय लुकुनि बसकांगो आं बो खरकसा बोरै इंगुय इबो लासि जागो आं आसक हदान borok bai lukuni borok bai ang nukjang bulasigu ang lukuni boskango last no amonu lukuni boskango ang phai masa phaimani haifana ang lasi phana yogliya masa phaya jemon Sushanta haya viral ano khaikha ano bosak ruwa bai tangphu da bai tangphu sokat bai tawphu hi homani boterok thung dalar Sushanta bai ang tongmani tongla hangke joy baba goria ker kothar kebui Sushanta baile baba ni rik rang rongoi samai tanglai soyu ang matar bari bo samai tanglai soyu Sushanta baile boni thani kono dinano ker kothar kebui butya boni thani moha pap kphanai bohini kogno khanaya yasko songoi yaktobo thama hogoi moktai chamanai last kok bo ano kakjak bo si kagoi thangu ang kagya bo kakjak hingke batani ang boni no thangya bo si phaiui haifano ma ani no wasoi to din tong phaika ang sam kam khaiui sarai tongu matar bari thangui bo bai thangui kaijaka boni no thangkha Soiter masego thangnayo ang sajak saliya bichar wngkha akongkha chini samasni sikotorko samasni aroni luku borok rok jotono kwtharoi mili roi rojak arono ani last bidungkha ang lukuni boskango tei phaino phaijaliya ang oro lasi jago ang oro paira jakha jotono khonum paijago